welcome back to my channel. Today I'm going to Sendai to visit my friend Kyoko and we are going to have lunch at this traditional Japanese restaurant called Biwane. Sendai is around 1.5 to 2 hours by Shinkansen from Tokyo. It is located in the Tohoku region or the northeast part of Japan. Sendai is frequently hit by earthquakes as it lies over one of the most seismically active sites of the world. In fact, it has earthquakes almost every week. On the day when I rode Shinkansen to Sendai, I encountered a small earthquake along with one of the first heavy snowstorms in the Tohoku region. One of the foods that Sendai is known for is gyutan or beef tongue. It is also known for its magnificent Tanabata Festival or the Star Festival, which according to Chinese legend, the two stars which are separated by the Milky Way are able to meet on that day. 行きましょう。はい。あ、雪が綺麗。何人にとっては雪が綺麗なの？うんうんうん。私にとっては雪大変。大変。一日大丈夫。でももし2、3ヶ月はダメ。辛いよね。そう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 。だって弱そうだ。ねえ。半年間ぐらい雪を降ってた。うん。いつも寒い。暗い。寂しい。悲しいな感じ。はい。あ、見た？あ。どこどこ？この水色の文字。ハッピー。あ、どこ？あ、見た見た。はい。あそこに入ります。はい。はい。あ、すみません。ありがとう。すべすべ。私の口を、多分間違い口を持ってた。すべすべ。すっごく。いや、滑る。うん。これさ、コインロッカーに入れてくればよかったかな。ありますか？コインロッカー。この辺はないな。ない？おお、すべすべ。いや。いや、多分駅の中にロッカーがあるでしょ？この辺にはないよね。ない。今日持っていく？大丈夫です。私また。うん。おい、すべすべ。本当にダメだ。だけど好き。すっごく滑る。ここに来た前に全然考えなかった。でもこの靴は本当にカンフォータブル。すっごくカンフォータブルと軽い。だから持っていや。乾いている。だから大丈夫。気をつけてね。大丈夫大丈夫。ちょっと危ないからね。いや、危ない。全然見えない道のライン。サンフランシスコってカリフォルニアなの？カリフォルニア、そう。カリフォルニア州。カリフォルニアは雪全然降らない？もっと北が降る。そうそう、日本の形みたい。なんかつい日本にいるし。なんか日本人と全然変わらないな。日本語喋るし。でも、下手な日本語。うまい。半分。時々わかる、時々わからない。ここ、今この辺にいるのかな？そう。そうと思う？うん。
明石。はい。関西？兵庫県だったかな。兵庫プレフェクチャー。すいません、お越しいただいてよろしいですか？すみません。こちらがお鹿を作りてんでございます。はい。こちら野菜の天ぷらでございます。お料理は以上でございます。お食事お済みになりましたらデザートとコーヒーをお持ちしますのでボタンでお知らせください。ありがとうございます。ありがとうございます。これがボタンかな。OK。はい。ご飯終わったらね。はい。写真どうぞ。はい。暗いかな、ちょっとね。そうですね。So we are at this restaurant called the Biwane. It's a Japanese traditional restaurant, and we ordered this set meal. It's 2,200 yen, which is approximately, I would say, $20 or 18 to $20, which I think is a very, very good deal. Because in America, if you eat this meal, it will cost maybe $40 to $50, I would say. So there's rice, there is some soup, there is sashimi, there is chawamushi, and then some vegetables, tsukemono, I think there's some pickles, and then tempura and tea. So I'm gonna... これのつゆかな。これは... for tempura. これかな。はい。Okay, so we're gonna enjoy. いただきます。ちょっと。すいません、ありがとうございます。失礼します。はい、すいません。ではこちらがチーズケーキでございます。バラがついてる小さい。はい、どうぞ。かわいい。ありがとうございます。これはコーヒー、こちらシュガーとミルクでございます。ありがとうございます。はい、どうぞ。ありがとうございます。お水いっぱいいただいてもいいですか？あとごめんね。ちょっとお茶もいっぱいお願いします。わりました。ではこちらで準備させていただきます。ありがとうございます。お水お一つにお茶でございます。すいません、お願いします。どうぞ。すいません、ありがとうございます。はい、ではお水お伝えすいません、ありがとうございます。すいません。失礼します。はい、すいません。ありがとうございます。お茶碗よろしいですか？お茶碗すいません。お茶碗いただいて、はい、すいません。はい、どうぞ。はい、失礼します。こちらよろしいですか？はい、こちらすいません、確認させていただきます。では5,400円お預かりしますので、1,000円お返しをお持ちいたします。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。失礼いたしました。So we have cheesecake, Yeah. and then coffee, and then we asked her to refill some tea. Kyoko, do you know what kind of cheesecake this is? Just a regular cheesecake? 普通のチーズケーキ。なんかレアじゃない？レア、そう。ベイクじゃなくて、チーズ。そうそうそう。でもそのフレーバーは普通、あ、そうそうそう。普通のチーズだと思う。はい。ユージュアルチーズケーキ。あ、美味しそう。Nakuma is gonna try some too, huh?
So this was our room, right? なでしこ。なでしこ。うん。どういう意味ですか、なでしこ。意味がない。なでしこは花の名前で、ヤマトは日本のことなのね。つまりその花みたいに清らかな日本の娘さんたちっていう。ああ、なるほど。It automatically opens to welcome you to their bathroom. 綺麗ね。行きましょう。So we went to this one. It's called Biwane. Yeah. Mm. You can read ひらがな、カタカナ、漢字。Yeah. こっちと全然景色が違うよ。そうですね。So we got. Oh, we didn't eat this. これを食べなかったね。他のメニューでしょ。ちょっとずつだったね。これでもよかったかもね。これ持ち帰り用だね。ああ、なるほど。Okay, so I'm at Biwane in Sendai and we are done eating, so we are gonna head towards the train station and we're gonna do some shopping and we're gonna look for Lilakuma maybe.